Pauwi na kami, guys. Wala na titano. Dito! Jollibee! Ay, puno ata, Bi. Puno ata. Oo na. Ano bilhin mo sa Jollibee? Chicken nuggets. Ha? Chicken nuggets? Bakit? Oh, makatama ka. Menu. Menu. Ay, na. Ano yun? Ha? Bakit? Dito ka, oh, dito. Yan. Dito, upo ka dun, oh. Upo ka dun. Ay, di, maglinya ka dun. Alinya tayo din, eh. Alis ka din. Masaway ka talaga. Waiting.